amang na malo nami. Ala naung dibaen damang di, baen damang ma gondang elek-elek. Tu tondi ni anggi nami, boru nami molo tung na mangolu dope. Tu parsahalan ni anggi nami manang boru ni bius on, molo tung naung ina ma partingkianna. Baen damang ma jo amang gondang elek-elek, asa tong dipataridahon nasida parjambionna tu hami na di Salawa. Baen hita ma amang gondang elek-elek, asa las rohana, jala gok rohana dipataridahon dagingna di partingkian on. Baen damang amang gondang elek-elek nami. Tengok dulu itu, tengok, tengok ini kameranya ini. Mauliate ma amang. Nang songon i di hamu angka damang saluhutna pandita di Kabupaten Samosir na rap hita na di partingkian on. Mangido hami amang di bagasan tano on. Asa rap sada tangiangta amang. Asa tangkian totop dipataridahon na nigomgomon ni Salawa on tu pardengonna. Songon i ma sahat ni hata jolo sian hami pamuhaion. Raja Bius Dolok Kayu Horbo Salawa. Alai adong on amang, didok natuatua, adong jumpang silas ni roha, dison do dohot jumpang. Molo taruh ni roha kurang pas. Jadi dison amang marpangidoan hami tu hita, molo tung adong dope na laho marpangidoan hita domu, na songon i nuaeng di Bius Salawa on.